Esselamu aleyküm. Namê mi Yaqub. Xirbizûn. Xirbizûnli Yaqub. YouTube id Xirbizûnli Yaqub. Binuse, ez vejyena qarşî şima. Ina zazakî ma yo are ez hina düşünmüş bîya, mi va in qijon ma rî, in xuerton ma rî îz wa yo qatqî mi tediv. Ma çi qede zazakî in qijon ma rî, xuerton ma rî ma hini bik weş. Bad 10nê serron, 20nê serron wa xwu rehet qisey bik. Ya ma dest a çi qede çendêko mi ma îz yo öncülük bik. Er yo are hina düşünmüş bîya, mi va ez kelemon vana. Kelemon ama e gereka xo ver vejî. Zazakî xo ver. Kelemon ez xo ver vej kî ez gereka vaj. Mesela Evnî, Yaqub, Rejber Ezîz, Seîd Altun, in pîyerin dengvêj ma yî. Tabî kî in bînî zaf îst. Kelom yin her zaman ma von, ama ê mi wa yo çî, qayîl ve e xo ver vej kî, siva qij ma vej ya vaj wele Yaqub xo ver vejên. Weş, nêweş, en azına von zazakî von. Înşallah ma ben yardımcı. Yanî niyet mi o, başka niyet mi çin. Înşallah çita ma dest a yen ma ben yardımcı. Qey in zon ma, televîzyonê ma zazakî vejîya, ina zî binêk ma çîke in eştin rîyî, ya zî binêk bî sebeb. Înşallah ben xeyrlî zazon ir, toplum zazon ir. Xatir şima, înşallah ma şima memnun kên. Tabî kî pêro ez xo ver vona. Esselamu aleyküm.